Ikaze ku makuru agezweho. None tugiye kwibanda ku makuru avugwa muri Kongo hagati y'ingabo za Kongo n'iza Sadc ndetse n'umutwe wa M23. Bikomeje kuba gatera nzamba nyina nzamba. Ese bya M23 n'ingabo za Kongo ndetse n'iza Sadc bizacura iki? Ni amanyuranyundo. Reka turebe uko byifashe kuri aya manywa n'izi saha ubu tuvugana ngo byifashe ute. Ese ni iki umuvugizi wa M23 avuga ku bitero bakomeje kugabwaho n'ingabo za Kongo ndetse n'iza Sadc? Nk'uko tubikesha ibinyamakuru byo muri Kongo birakomeza kugaragaza ko ingabo za Kongo zikomeje kugaba ibitero bya drone ku mutwe wa M23 mu birindiro byazo mu bice bitandukanye. Umuvugizi wa M23 mu bya politiki Lawrence Kanyuka yatangaje ko kuri iki cyumweru no ku wa mbere muri iki gitondo ihuriro ry'ingabo za Kongo ndetse n'iz'umutwe wa Sadc zihurije hamwe ndetse n'imitwe yindi y'inyeshamba Abazarendo bakomeje kugaba ibitero by'indege ku baturage bari mu gace inyeshamba za M23 zigenzura. Aho yemeza ko izi ngabo zitagamije kurwanya M23 ahubwo zigamije kwibasira abaturage bari muri ako gace ndetse bagamije kwica abaturage nta kindi. Ko kandi ingabo za Sadc zatezwe umutego ukomeye n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo nazo zisange mu byaha by'intambara kuko bica abaturage ntacyo babahoye, abana, abagore ndetse n'abandi baturage bagahinduka impunzi. Akomeza avuga ko ibitero babagabyeho byabereye mu duce dutandukanye twa Mweso, Mapitu na Karumba muri Masisi na Kibumba muri Rucuru. N'ubundi nk'uko bigaragara ku rubuga rw'uyu muvugizi wa M23 Lawrence rwa X yahoze yitwa Twitter, yagize ati M23 irakomeza kurinda abaturage no kurwana n'ingabo zishize hamwe kandi turakomeza kwigengesera kubera umuryango mpuzamahanga ukomeza kurebera ubwicanyi bwibasira abaturage. Ibi bikorwa bigamije kwica abaturage bo mu bwoko bw'Abatutsi, bikorwa n'ingabo n'ubutegetsi bwa Kinshasa bufatanyije n'inyeshamba za FDLR ndetse n'izindi nyeshamba zishize hamwe bagakora umutwe wa Zarendo. Ibi nibyo bidutera ishaka n'ubutwari byo gukomeza kugwanirira abaturage bo mu duce tuba tuyobora, kuko leta yabo nta cyiza ibafitiye, igambiriye kubica no kubagirira nabi ndetse no gukomeza kubabiramo ivangura rigamije ubwicanyi. Hagati aho kandi umuryango w'ubukungu bw'ibihugu bya Afurika yo mu Majyepfo Sadc watangaje ku cyumweru ko umunyamabanga wawo Elias Magosi yasuye ingabo zawo zoherejwe mu migwano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Sadc ivuga ko Magosi ukomoka muri Botswana yari yaje kwishimira no kugenzura uko ibikorwa byifashe. Yashimagije bikomeye ingabo za Sadc ko zikomeje guhasha umutwe wa M23 kandi ko intego zabo ari ukuwutsinda bakawurimbura burundu. Uyu mutwe wa Sadc uri gufasha ingabo za Kongo kurwanya umutwe wa M23 kugeza ubu ugizwe n'ingabo zaturutse muri Afurika y'Epfo, Malawi na Tanzania, waje gufasha ingabo za Kongo mu migwano yo kurandura burundu umutwe wa M23. Inzobere za Loni zivuga ko ingabo za Kongo zifatanyije n'imitwe irimo FDLR, Mai Mai n'indi mitwe itandukanye yahujwe yitwa Wazarendo ndetse n'ingabo z'u Burundi. Ubu hakaba hariyongeyeho n'ingabo za Sadc. Bivuze ko M23 isumbirijwe bikomeye. Nubwo nayo yarahiriye kuzatsinda urugamba, avuze ko idateze kumanika amaboko nk'uko umuvugizi wayo adahwema
kubitangaza mu binyamakuru bitandukanye.